Оҥоробутуй Дьулус? Кекс с шоколадом Альпен Гольд. Биһиэхэ наада биир стакан саахар, биэс сымыыт, сымыыты куттубут, биир стакан бурдук уонна Уонна Дьулуска айахха туох Биэс сымыыт, биир стакан саахар, биир стакан бурдук. Начинката буолуоҕа биһиэхэ. Тугуй? Шоколад, Альпен Гольд. Альпен Гольд. Эбэтэр туох эрэ. Кубиктарынан быһабыт уонна бу формочкаҕа үчүгэйдик угабыт. Биһиэхэ кексики новогодние. Дьулус Новым годом. астырын наһаа сөбүлүүр. С Новым годом диэ. Мгм. Плиткада. Плитка. Буһа тураллар. Бу буһа тураллар. Үлүннэҕинэ ылабыт. М. Бубустулар диэҕитигэр минньигэс кекс астанан.